tahtmine võib olla parim, kuid tulemused toovad naabrites välja emotsioonid, mida ei tahaks avalikult näidata ilmselt mitte keegi. Kõigest hoolimata suudavad kasekesed Kertu Liis ja Madis leida päeva, et leivad ühte kappi panna. Maakad Kirke ja Ander püüavad iga hinna eest plaanidega tempos püsida. Kell on 1:30 juba kohe. Viimane urki üle teen mõte. Naabrist parem. Uus pingeline osa. Kolmapäeva õhtul kell 21:30 Kolmes.